Atikase makoti ni maukova ni kauka itembea na makazeti meso kimanyi ndawa yongu kamundu pandisa nguma itepalasie kase ubungu kase nkulu kase atikase kilungu ne kase Kiongozi yana chao. Tuze weyo wako wa mukieso. Kwigiada. MCA wa Kisioke. No nami ni ngima. Ambaye waje kumina ngima kumanijana. Ne maanisha no na totiye. No mwekate wa totia. Alame utalo mundi uno. Uno wandie nde. Na by the way, ojuto onena nyanene ewe ojuto tumwanya nene nuba pena jamaa umelia bake sione hata watumbo tumbo wewe buka no olamudhiwe kalabaya niwe na watemela bao wadio baya la kona ne thenda wa thili utaende straight pauzo loka libo nande ende awabandu ba ohela ngolo ba yipando ekola bathenda awabandu ba ngwate itano thiulo 50 floor wano subuye bako wende sele sindabaya iuya unalike Chao. Oya kwigiada. Nike wewe akweki hata wewe ambaye hata. Akina ambaye ngusune. Siende amolozundo majasi. Siende na ambaye tela man. Sawa. Oyungo motabia yu. Nendo kosieta. Nyao mbesa. Niwendeka kwa chikanda onete. Nisi yake. Anone. Oyue sieta ne basania. Uko wete mwana. Ona bino na ndio yake. Mwana su atwa Land Cruiser Prado TX. Latest model. Ambaye kanogania ndio. Tene. Niwane kaseka huyo. Muweta. Kaiskatini. Eka. Tumbo wanage ndewa izigati. Kelate sio yu. Eka na mbesa siebo. Iyato zaida mbesa kuona wewe mani. Negwa weta beula sambuli muthemba mbiti ndikila house itasamite kigu ngesethe kelile supu na gaini mutaki by the way numani ndia semu manie kana mheshimiwa no netwe mheshimiwa ndio nanda kwenge wa na wethe ainethi yebe mundu mumwekete wekewe nandwa yeti kibile weka weba Kozu. Imuze yeta watumbo Tukamwete muse hata wa mheshimiwa ona rabo president tumbo badini sio sisi nethe ai wasisi waona kwa MC yolo na rotie kuitha maendeleo mweme menda wapo mwana sinde mali nakumwe twa musakwa hiyo miaka jana tato na tamusa kuya atekindu na yuyue ina mali tamali sina mbesa serikali sida na mbesa mu nikulo ndia jero mwisi no nisi maundu ma serikali ina tinda nangasia na MCA osu pio mona musa chaiye mo na iye mo tuna musa chaiye mo ko umitala tala ya wia ni mese pio no kwatia na noni pepata kwani we kase aketa wakase MCA kwani beba wewe ina ambata sioka ambao sioka ni wasioka mwana usumwezwe wasioka ndona man ndona ini mutabie kabende kaiti akubuthwa wewe mbali watu bega ini mutabie ono uyu mwefanya munde abao ona bibilia yasia ila ya kikotoni ila akimale ile ngoza uze kaka ambaye tela baby kuna mwana usupo indi ini mutabie kibila ki no kitiwe cha kase wewe ndotona gesio mundo ne tumbo tumbo ndio ebu mono nebu Mondo waingie Mondo no Mondo no Mondo no tuomba na bane kana tumanondo tuosa kibila ki nina musee wakwa kase kana tiwo nondo tuosa kibila ki cho MCA maundu ala maseo ni thima ilete ambia
palatui we utwike piye waka semume akwa anduma kwenyu onde mailete olika wiani ma industry makeke wa anduma kwenyu mokiona moto maandike yukila twailete ikulya ni mwezi agenda ila manifesto istiaka se kila kingine tuumia mbesa ba piasa tuimwe nondo kibila kitwosa twetha twabinduka andu ala withia yani pala wabinekekie nebinda kuju wetha wokela we kwenyu wete kura wete sekase we nenyu kwenyu wete sekura kase nondo maundwa akaine motabi andu no mone ikaseta ate meki nini lakini akaine motabi kibila kekase osa akosa kwacha akosa on akabita itenda lekana tiwo tiwo kase wewe twasi ata kaine motabi kindu ni mwetelie kindu ni chao ni mwetelie we munenganile na wona twetia andu nesa maito bata Ndoe. Tena kati nesu. Ngona mheshimiwa tawadika. Tumba. Baitu dia jamu ya seo. Ondo no. Tumba. Ondo eketumi. Ai ni kwa mheshimiwa kaka kianga ku. Na pia nyenda wati ani akamutuka. Ai kethika kenga nite kakasi aku nikeika gali yako nati yaku yeshikoni ni kwa mwailelu wathukie ko na ndo muyasheka seka chao tuemwe nondo tondu mwatabwa ni kibeti chakwa tausi o ethe pie obisi ubanga watene ila mona ana siasa tiyumba na kuti itika ungamengangani obisi tida hata bangiye numba tene na hitu da atwisi ona ndo mayoka ko lemambi yotu ndiye ndawu ya nindo mawu ya pie mali tede atubangite kiwata wabangiwe uni we pie yani kana kwesitwa nyingi office manager ni sawa na kuwe muoketha awi secretary andu mo kanu ko sama thina mo bisini ni sawa na kumwe office messenger in fact ni ambao kuthoya kamota wona twandika Mundu echawe ni Ndo keke tumi kalatigo Mwana mwanenga ka Mr. Tumbo kivila Mundu ambenga mwenzi asio siamana Tumba Nandina mweke labu Nine weka yaseke mwete mkuka Ona kama ito mwana angeke Yundine na kewiye Yendi ete wisubani tanjuishi nela ni mikutano nila ndegu ugethiona no muthi mikutano ni mukete kibila no muthi mikutano ni twa mina usinda mukatwa orambirambi mukatwa o muchango witu ni mwambelewa o andu menda make banga tene mundu wona twa mai banga netu ubanga ni kwa kiasi aikete kidija tutuke mukavya mudanga ni mwete mbembo na to singulu Mwina tumbo liunuka vela mesani kana tiwe Twende ya noza mewite hata Mwesi ya mondo no Ona mukamba isi mwananga nyai chao Nevu Nenda mwebangi andu eli Mwetiani wabie wakwa Nibangai wantu ndiye zini mwezi tumbwe na mbesa ndiye zini mwezi kiuni challenge cha tutena mbesa Toto tumebange toto Muyo tu waneza ndo makwa anda muno ni mweza toto mwana mbesa tuumia ba Besa tuisiosa masponzani Nena mbesa ala by the way serious andika point hizo Besa sibo ma sponsor na uzi ma sponsor we are approach sponsor no ngina umane sponsor we mu approach hata ni mumbelewa ni muye no ngina twende twando macha ando ma mpango we approach sponsor no ngina umane mu approach hata ni wisi obisi ni witu uketha wena we wote mama lelo uya wa kwa kasi yao uya ona wa kwenga uya wa kwema yisi ona uya wa kwete kambuni oya approach sponsor no ngina umutabije chaku umwe sindu yi
tikaunenga na kutunenge mbesa nikana tweet chao Kivila. tweet kivila yeze mundu la tupingana na kai mwezi na mbesa Ni tumbo. yeze mwezi na siku Twese. kwa una itunongi na twiki hata Tumande besa. nongi na tuipange nesa tikwate chao mbesa nipo indiengeze watu tu mai kwekali Toto ikiarambe toto tebe. Ngo. Point nzeo meandike pa huko. Yutu keki arambe kanisa. Ikanisa ya ile to support. Kwese na momenda atongo imese ngai. Kwa uma kusakua na ito tuimashua. Project isi kanisa. Kedho ipaso kwenda we wasuti. Kedho itau. Nanuona kanisa osundu ili ni matabia temeyati likama kia kanisa kuma mwambio mpaka mwezo tita kweti arambe ni manenge mbungo Niwa ukaze msia kaka kanisa mpaka nengane chao Bungo. iya nenge kanisa mbungo tipingwe Ndembo ilongeleka. Andike su ya arambe kedha ndunandika. chaka tatu Nina point. Kwa ndo anene mena mbesa mesi ku print siendo. Ando asina utu tukamona makatu print ya poster si kwamba ku need stickers na nakamwaka nwendi yete mwe wakenda ndienda tu print kalenda lakini muona tu aminolika mwako idhala nongimati print yandu kalenda ati ima mutaje mawiyala ndeme ku mobisi ni ma printing tikama twa ya tiwo ko huyu nongimati kiata tuipange na hizi mbesa sio kadukeka hata Tukaisa imwe. na kwa hizi muti wita matubala uonje na yuno ngina nusi pe mukutano nini nako ni wazimu and wala mako background yo mwingine ngina tu na background ngina tu na spice maka tunapasi ya kwende hata mambi ya tumbo enda ba 8 nyene bayako nani au kona ni kwa kalanga tumbo enda bubu na nienda tuisile bubu kuthio na itu amino ko betanga tinene na enendi kwinelezia utena mbesa kuwa bina lakini uinena nalo no imatabia points sio materia yui natia dimutapenge wasi atumbo kindu chambe anu mamukulia mukaweta atumbo ndapita wa iskati nsawa uni chambe chakeli tumbo abe na andu iteka mwana muka mwana inyola wetiwe iteka yake osisio nde na mabukuza kibeticho na iteka ile sia ikatelembo tumbo ata udhi wake unyaba ndia mwana mwisi mbuloka wa iteka omonya andu chao kindu chaka tatu tumbo ni mundu very corruption yani mundu very corrupt kabisa yani kula mbesa si andu ngono na baba kambuni wabukuma na ba deliver abuti iwe nundu ai munene na olamba kama dilio sia we yani mwakwati uno nginandu mata kwechao no nginandu mata kila kindu chonde na tumbo atwaite ibetika bika muonza yuye ne mukulia yi ukakulia ndo nesa ni mukulia yi mundu tosu ni mukwenda ayi na ukethia yao na siana yenda uya kwake no lazima utumbo asisili ndavyo ayi yani ando yuma kaenda omweso ya kwake ama nenge mbasali na inde yutumbo yukuita kibila nende wambe yikumela nduni apita anekale yake ekete kiyo na yunoni yaitembea elitine ntita wengale imwangwati ko unongi natu convince enende maelewe tumwe mungu boku kaseno we na kaseti mukiwanga kaseti mukwendete andu kase ona mana kala kanini wako atandaisa ni ana na kasenda tindana sia nando na kasende mituli kasende ngathi kase ona ndamana kase ona ndeke buthia yue mwisa kuwa muma ni mubena ni kana muenda mundu muki wangai twenda mundu muki wangai yuno ngidati convince yandu matuitikile ni sawa sawa yue na tukile tusembe mukutano neso Tuzibo. atikase makoti ni maukova ni kauka itembea na makanzeti meso kimanyi ndawa yongu kamundu pandisa nguma itepa lasie kase ubungu kase nkulu kase atikase kilungu ne kase Mundo e bulotisi yake Sanse lazemi ya mso